An i cabit okato me cako winyo lokki, onongo wan owoto kwede Deputy RDC i te got, Mister Cosmas kede Assistant RDC Florence. Now, aneno LC ca me tye ka ya lok, adong atyeko lok, wan otyeko lok te kon te bedo warning jo wan dong oya kobe, gwoko otino lok ototong. An ate penyo dong DC ni ototong, ineno an ka ikoba lok ototong wiya ngweco oko cen. Mwaka pyeraboro wiye abiro Eh, ma pud otino ca ma wan okwano nongo lok Ma wan alya okwano. ma pe An ototong ca onongo tye ada. En ototong ni onongo obedo group adui. Mm. Onongo tye associated kede adui olulu, olum olum, ah, ototong, o Alice Lakwena. Mm. So that was that. So wiya te ngwec kato ko kong. Ento man i kare-ni dong. Ngo miyo wiya ongwec okato kunu? Because onongo an pud pe anwongo incident no keken i Gulu district nyo awinyo ni atin no gitongo. Can nyut video moni eni bot afade mukiko. But anwongo ni jami ni eni tye ka medde, lokke tye medde mapol. Omiyo an na dong tini ni odiko ni dok awinyo i media house okene ento jo pe romo kato kwede statement atir me koni wan atye pien security en myero ekato kwede statement in case ka ginoro tye. So omiyo an i cawa ni amito lok ki wan i Acholi sub region ni acalo police me Acholi sub region kany eni onyo Gulu district wan pwod pe receiving case oro keken ame nguto ni atin oro gitongo wiye but of course wan oniang ni there is an incident ma otimme i Wi side dano kitongo. ma otimme i i area me Bieyale Bieyale. i camp. Ame dok otimere dok bot refugees i refugee camp ame jone dok otimo gin-ni pe obedo nok ki rokwa me Uganda kany. Now ka incident obedo tye ame ada mere dano moro ame pe anwongo kono namba mere wajara wajara nongo itye alubo ma tye byeyale. En aye omoko lok nyo otimme botgi, otimme kono i refugee camp. So ka gin otimere, this is an isolated incident. Aya ka in inen nang ba cal wic awobi man atye ka neno ni, man obedo awobi dok bulu mo ba of some age kano ka pe mwaka apar wiye two abic abicel abiro aboro wot kwede malo. But gin na dong tye i wire i kin gang tye ka kono ni tongo wi lutino. Ento pade ingeyo consult bedo tye, wan angeyo cal labolle. Ka kes me awano me gudo mo keken otimme, police spokesperson pe rune, I mean pe gale me cwalo lokke woko. Yes. Cwalo lokke o on the media platform amu. Ento man wi dano kitongo lokke pe okato ka mo keken. It has been silenced, bedo calo ki censoring information neo. No, I'm very sure ni ka incident otimere kwene ma otimme which I'm yet going to, ka otimere i i mid western Uganda kan nyo Albertine region nongo myero bed spokesperson mere okato kwede issue ni because incident calo me to calo me jami pe romo timere ka statement noro like in this case that's why kit okato kwede i social media ni nongo okato ento myero wan onge ni case me tongo dano case me neko dano i yo mapat pat timme an obedo ka timme. Ame wan wan meno aye in ikobo dang ni social media gikato kwede inwongo ni ka kiwinyo ni gi ba i kare mo kitongo bad dako mo ni to ilango kany. No these are incident ame romo timene as a crime ame nongo ngat oro woro committing against somebody ento pe doko a general issue kite dong tye akato kwede i caa ni ame dano weng tye ka ni tongo otutong otutong tye otutong tye i Gulu district everywhere otutong tye. Now, wan do odoko we are now bringing causing insecurity even ourself pien amani caa ni panic tye i cwiny dano jo ducu tye i lworo now wan do kweni what is happening so an adwogo cen ate koni yes it is true ni that incident happened calo incident mukene me bed timere ma gitongo dano ma onongo gitongo ni pi jok ba ilango kuca nongo ma gitongo ba and this incident has been happening and we should not Pe dok okel dok gin me miyo lworo dok i cwiny dano twal. Pe gimedo. Pe gimed. Pien an i caa-ni pwod atye ka oteno ni man lok ani. Yes, this is an incident mo a specific incident otimere i camp ame otongo ame incident according to ngat oloko ni otongo jo aromo adek. I'm even going to verify. En an aya i kan-ni at least I have contact me jo atiyo kunu, I even have contact of the Intelligent officer me who is a major job is there ame an apenyo ate niang exactly ngo ma otime kunu. Ento dong an atye adwogo cen bac botwa kany, especially Gulu district, Acholi sub region. Ka itye kede any incident ame itamo ni otimere, kat kede oko bot police, kat kede i office pa RDC, kat kede bot otela i level apapat. Ineno pol kare otela wa mukene mere ni ma wan watye kede, cawa okene wa winyo lok pe wa verifying aber, wacako kato kede oko i kalyel, wacako keto kede oko i kwene. Now man duc nongo tye ka kelo lworo i cwiny Doko dano. go poko. Ento wan amito koni i Gulbis wan pud ope ki incident noro. And this is clear. Wan ope incident mo ma otimere i Acholi, ope ki incident mo ma otimere i Gulu district, ope ki incident mo ma otimere i Gulu city. An awor maca any week an anwongo call ma ya ki kan ki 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 radio rupiny ame wan acoco ma kan en ogo cim te miyo concern ame okoni otino angwen do so far orwenyo ka i Gulu district. I Gulu district? Yes. Now an akobo ni now give me time and specifically te koba ni one of the atin kwan onongo ya Ogul primary school te nongo ni en en ogoya cim the previous day an anongo atye i Ogul primary school atye alok ki lutino kwan kede onywal ma obino i prayer day pi otino P7 ma obedo wan kunu kede councilor abic me amena owoto cung i won kom abic now ame wan obedo kunu lok obedo apol pe gikato kede lok okene ni lok kom atin nongo orweny. An aloko koma about child protection. Now immediately agoyo cim adwoko gul akoni an abedo botwu wun pe wukoba ni atin kwan orwenyo. The head teacher was very clear okoni yes it is true uh, otin orude aryo gikwano pi wan ento otin orude ni gibedo bot wegigi ento ming megi opokkeo. So one day gu deciding me ya instead of wot i school gubia me wot i school gukato ko bot ngo? Bot mingi. Now i kare dong otuno ca aboro gin pe wegi dong obino i school otin ni pe odok gu gu tracing immediately gunwongo ni no otino ni kara gu guwoto ko wa bot megigi. Ento atin no murwenyo i awac ripotte me atin ni rwenyo nyo atin no mo oneko peke. So an amiti adwok pwod bot lawiny redio te kor ni, Ka ka da dong wan oneno nyo kor ni odyek ka okok i ceng gire jo gwoko ngo? Gwoko romi. An amito kor ni yes, silent otutong tye, otutong nga me tye aliling nga me tye aliling tye. Ngo mi akobo man tye ni now Wan watye ki otinowa, otye ogwokogi aber? We are now going on issue of child protection. Otye ogwoko otino aber? Ongeyo kwene otino tye abedo iye? I dyewor otino tye abuto kwene? Itye i buto i ot ki latin? Ka pe in itye i buto i ot latin, in itye i paro totonga me ate atongo dano i panga in ineno. Ento atin anyako gitye awot ka defiling. Atin anyako tye ka wot ka raping. Nga me tye a raping otye ka miyo two. Two no da is a silent ototong. So gin na dong wan myero wunen aber ni kita dong rumors tye awot-ti kode wan ogwoko tino. An ogwoko tino i jami duc. Wanong kong cim afande. Yes. Kit ma iwaco ni imito winyo ki bot dong radio, Yeah. kany ogwok koko mo keken tye ki woko bot in pi lok mo atye nywakone kany i line cim wa tye twolo. Mi lapeny ma megi i not adek abongwen adek 29 5 not adek. Wac mene nyingi ki ka ma itye iye ki dong kanyo gwok lok itye botwu. Hello. Oto alema omoro town council. Oto alema ki omoro yes. Amito pwono ladit okwang. Eh rumors ni tye ka time lok me tongo winy ci dong adok macalo security myero wange ni lobo ngeyo ni security namba acel oweko ni an angeyo ni lok man pe anya ma yang con tye ni LC one en wanongo ni gin tye ka maintaining ki nyo amito bolo labole bota kany an atye i Omoro town council wa ma atye i Aluta cell jami ma tye ka timme maraco kany Tye ki lutino mukene ma woto ki mask ki giyabo odi kikwalo pud ciling pa awobi acel lawom maca ma timo mobile money and LC one ma guket atir kacel ki komiti me kitamo ni myero kidok i lok me ajwaka kun kom lutino eni kingeyogi. Me aryo, jami gitye ka yangone kinongo cak nyig aye i poto pa dano ento pe giromo kati ki lok ada. Co opor ni LC one omyero obed ni security tye top agenda. Ka gin aye tye ka nyano kwo eno ni. Omyero police ko obin kong otim kong kwec matut i iye. Opwoyo. Wami kare ki jo mukene bene lain cim, not adek abongwen adek aryo abongwen abic abiro not adek. Hello. Hello. Radio rupiny. Apwoyo bene ni Peter ki labora. Yes Peter mi loki. Ah, an lok rutengi gire lok ada ni lok tye ka wire gire ni gitye. Ento abedo ka mo ma eni pe ber tutwal me waco ki community ni pe inen welo mo keken tye ka ngole i kor oduro. Eni dok cok kene bukelo to i kin piny tutwal. Waketo wu kwed wangwa obed ayaba aye pi jo mukene gitye gibino ki golo nyonyo mere ata, jo mukene bino ki cato jami mukene ma i yo ma pe pore ma naka yang ngete pe iye ineno. Eni opore tutwal keken ogol nyonyo bene pola kare awaco ni security myero kong guti i komgi pien ni Pola kare myero ka laro in cet bot LP moni kong ki ngeyo in ci pe romo tic area moni ci weko security kong ki tii matek okwoyo ne oweng ko LP ko anga gi dano pe obedo amino calo lok mogo ma romo kelo to ni ka ineno wel mo i go duro ni ca okene meko bedo twon adada i acholi kany ci wagwoko ki lok adada apwoyo. Opwoyo tammi lawiny radio ka twere i kom ma nongo gwok bal otimme iye labolle calo Bwiyale, ka onongo tye ki kare me donyo i lain cim, kor tittiwa ada ka gin nongo tye otimme nining. Radio Ruping, Alo. Alo. Eyo. In an awan can ki mutunda. Opwoyo wanda ki mutunda. Gini tye ka wire kan bene ada gini dong myero kadi gudwa ot bene tye ka loo dano. Adira joni tye ka wot ki reform boli ot dong kicuku dong acuka. Ka acak ki ka nongo giloko dong gimako muzee mo dong gitero ka tumone ento dong kugu maber jo mo onongo paca gicako ngwec gicako tenyo muzee. Ajoli tye ka woto ki yat i cupa ka gikiro i komi dong ka gikiro i komi dong icako bange dong gipenyi dong apara gikiro kedi. Dong gini miyo jo bene me buto i ot bene otek ki asaa dong iwoto bene na komi two apoya i gudo weng dong. Apwoyo. Meno weng tye macalo ani pe kimoko li muzee ni kimako. Muzee ni dong tye gimako ki nwa do joda do tye ki panga mito ngolo angola ento oku maber nongo joda onguko joda ma pud pe gicako dongo muzee ca. Ento gin ma gicako weko muzee ka dong ikwanyo muzee ca ki cwalo i gange. Nying muzee na nga? Gin do pe twa bituco kodi. Iloyo pe tum. Man aye otamo wi yamo i kom malo me Uganda, 45 ton abiro, Radio Rupiny, Malo kikome, un wan, wan wun. Pwod atye winyo dwon LK Bernard ki Mzee Mukibi. Watye live eni yub me coro toyo ceng baraja cawa apar wiye aryo me o cawa angwen ento ceng adek ducu cawa adek me o cawa angwen wabedo ki police watye ki Pande Ogwang Moses ma en tye CLO i Gulu District tye ka miniwa update. Wa winyo lok mapol ki bot en ento watye neno lok kom ototong. Hello. Hello. Yes. I'm Charles Oraj Madima. Eh, lok ma make ki ototong pe atye winyi kono clearly ento neno itye winyo wun. Wan watye winyo maleng. Aha, lok ma magi ki ototong kadi botwa kane, an atye dima ni abedo penyo, abedo goyo cim kadi bwe yale kwene, ento pe inongo evidence moro matir. Nen calo tye group pa jo moro ma gicako anigi gire, gicweyo gin icako me ma nongo gin moro bene matir ma ya kitimo pe, ma bene ka kiwaco ni kinyut ngat ma kitongo kome tye odong keno bene pe inongo. Iyudi aniya aye dwong i kin dano dong ma loyo. Ineno? Ma bene nongo proof moro matir pe. Gin Achwa region kon gikubbe ki Albertine region wek gipeny kon ki finalizing gini matir wek dano oniang ka dano tye ma kitongo ki gin ango wek wan bene wange. Ento kono ka pe nongo group pa lukwo mogo ma giyubbe me cako anigi. Ineno? Opwoyo tutwal Charles. Charles owaco ni meno bene ni pe balo wa winy cim acel keken ka wadwogo i studio wa mete ki yub mamwa. Hello. Yes, hello. Radio piny. Ocobo. Opwoyo winyo wa. Ber, ma ite lok to bwere. Mm. Okumu? Okumu? Ofo. Oh yes, ofo ki buyale. Yes. Wan bene tye ka enini. In fact, gin ma tye mene weng ero winyo me jago but so ni ada ni ngat eni tye onen kom gin ki pede. Peke. Kit en aye lawo cani an abedo ki lawot mo neno ni kudiko abedo apenye en ci obedo anyuta ma lawo en aneno biro bedo iye. Onongo wi ladit acel me cito i kine mwaka apar kadi aparacel, en obedo nyuto mere ki smartphone. Ci apenye atir ni, Ah, nga mucwali gin eni? Wek gin obed calo lawor ento akare kadi gin meno otimme, obedo ber aneno gin police obedo ki iye gutiyo kom gin guwoto kwede. Ento ada ni eni ni gicako lubo kore ni kinongo kom gin-ni kuman kuman, pe binongo evidence eni matwal. Ma kit ma atimo nining pe guniang. Ineno? Ci an dong atye macalo ladit police enoni. Kukubbe kong ki jo ma kani wek at least omi dano guideline kekene kede myero gwokke gin eni wek jang gin time ki gin man ni rok jo jwakke bene bene tye ma inongo lutino mukene kikwanyo kicito ikwanyo pat komgi o kom kekene dong bene pe atime support. Okay. So afande ageno iwinyo lok pa luwiny radio mukene pole giwaco me ni ngat mo ma moyo evidence mo peke ci wek wagam eno ka watweyo. Apoyo twal dano weng mugamo go cim. Cim ma gugo ni miyo gwoko cwiny dano mo cen manok. Dong an i kom lokka myero ako ni ada mere tye ni dano myero egwokke, security myero ebed tye, otinona myero gigwok ento dok myero wan onge ni tye bal okene me circumstance okene dano mo romo timo bal ka bal la ngat oro otimo pe o fabricating me miyo bedo gin moro adit me kelo ngo lworo i cwiny dano pien man tye okelo lworo. Ka in inen mot in inen dong ni gin-ni tye omako kin piny weng ame tye a connecting Albertine kede Aswa. Ame an iya yom jo mugo cim ki Albertine region ni I think gumiyo wa ongeyo some picture me ngo ame tye timere me wan odoko te niango ngo atime. Now lok kom chloroform, yes chloroform jo tiyo kede ento pol kare evidence a wan ongeyo tye ni gimaro tic kede me kwo. So ka inwongo gitiyo ki golf kom ngat ma nongo jo moro bedo kwo, ange ni akwo me wor-ni pe woro cinge nono. Akwo ma bino i dyewor-ri, at least en awoto i gin me gwoko kome. So ka di ineno, pe itimo associating kwede ngo? Lok me tongo wic. Pien ineno lawiny radio ngo ma te time kan, wutye ka kobo ni otino. Ento ka dong inwongo ngat otongo wic dano adit, so en kwena ma apokapoka me gin-ni tye iye. Now Peter apwo tutwal me labora. Ka jo lawiny radio winyo nyo in atela moro iwinyo ngo a Peter okoni ngwen wa tii kede. Lokke koni ngoro ni ngat oken mo bino ni stranger nga obedo stranger? Kede nga obedo ingeyo ngat olwongo ni obedo stranger ba? Nongo obedo ngat oo kano da pe ngeyo ngat o keken ni kanu. Obino mere actually bino nang te pien a stranger in the area en bino te cako penyo ni eh, kan kan olwongo ni kwene ngo gi nwo ngat okene na obedo awote kan ento wan ongeyo ni wan otye i gulu kan jo me tye i biacara dit jo ma tye golo jami i kin gang gidwong ata onam ma gibino gikeli uso piny kunu mo these are not strangers Woro be wa ki speaker neno Wori tye. speaker these are jo me tye i biacara gi So in LC nyo atela mo kene me making any state miyo moro te miyo jo bungu ngatoro ni pien obedo stranger in igamo ma pe nyeri komi. Pien wan i Uganda nyo wan i even i Acholi kanen wan ogamo wele ba. The most important thing obedo gamo welo mo ma obino ite penyo te ngeyo kwene en oya iye ento pe tero ni obedo stranger. So winy lokki maber ni pe wamak cik i cingwa i kom lok kom goba. Otoda okom ni lok yen weng tye ani. Now, gin acelle dong an ama amito dok cautioning jo ya me Mister Oto okobo ka nen lok ka jok ot ajoka. Ki jo ame aman oloko gini lok me security weng gin okene mo timere ajoka, gin okene otimere ajoka. En ajoka me tye abino ni an ceng ca aneno mubedo bunga tira kan. Gubino gimiyo jo camo gino, ya an yatte me jono camo te cap jon te poto komgi okang weng ba gin a two kwikwing omako gi ni. Obedo yat ame oketo gi i ot yat adwong olar ki ot yat onongo ni yat obedo yat tye bit poison ame ka ibino bedo ba jagi Balo me ka wiyo. in imwodo balo wiyi oko and these boys have just recovered of recently so in itye kelo Ajoka me bino kwali gire i Awor yo. dano oto arwo, aryo, pe aniang ka won police onongo olokke. Kwene? Awor i Awor, awor kikome ni. Awor ki i i I Omoro i district. Omoro di yes I mano Yeko bene. yes mano an awinyo lok kede. An polle joni ducu tye koni gin oya ken ki i Uyama acel. An inwongo wi go cim en obedo me buto aleja. Ento kun tye aya ki Uyamba. An in ingeyo ni otyeno dong yelo wa ka na tek i kwo me wic tye i Uyam district. And gin na bino yelo gulu kana kadi nongo en odok pol gi yao yam ni ebedo police ebedo OC moro ceng co nongo kane tucel kobbe ebedo OC akokoro ebedo OC te boka ebedo OC obedo obedo OC me station ado tye iyo ni weng ento wan nongo pwod otye otero cene wa police en atye mandated me kwedo bal mutime now in ikelo ajoka me bino walo jo i calo. So in ngat okene ikelo ajoka, teko timo ginere i kom dano, eka pe dano ni nongo gin nge ni we shall charge you, in en ibedo, in en i causing to no, in en i wariye. Ka otemo tic ki police, otemo tic kede security structure, LC wan okoni nwong committee ni, ti ki secretary defense, Kit ineno secretaries me defense me i city gitye ka timo kwede ni neno joni di koni jona be bedo gawa Mutesa ni ni jo no these are secretary of defense ma gitye within the city ma gu deciding me tic kacel pien in pe romo tic keni ka area ni rac jo weng woto i area ni jo weng woto i radio ni and this is a good strategy dang tye ka konyo jo ada jo tye ka timo appreciating so in nang wun wegi kome balo Wupit tong, wuti ki defense secretaries, wuketgi kare-cel, wuti wunu kare-cel. You may need only one policeman, en wunu pol. Managing lok me security bedo yot. So amiti lawiny radio, lok ma watye winyo ni man obedo lok ani, ento kit ineno akobo kwede, wugwok wunu otino i kom jami mukene papat ame gin romo bedo iye. Silent killers tye, atin oyac con, ato, ginywalo nwo two oko. Those are silent killers ame myero wan ogwok kun okel tim wa iye. An apwoyo.